Все, барда да? Барда. А, бу инструменнар тустарынан этиэм этэ. Бу чороон, чороон, сэр, чуораан, хобо. Хата хобо буолбута чуораан. Бу кыллыгырыыр. Уонна бу свисток, хомус, уонна дүҥүр туһунан. Уонна атын сэргэ туһунан кэпсээтим дии. А, бу сэргэ Биир тылынан эттэххинэ, сахаҕа баар атын омуктар бары алтаардаахтар дии. Биһи бу сэргэ диэн биһиги омукпутун тутан турар хаамай туох сибитиэй. Былыр бу сайа диэн сайа диэн сибитиэй диэн суолталаах. Сайа тутуубут буолар. Онтон Чороон диэн бу, бу түҥ былыргы саха иһитэ бу ыһыахха туттуллар кымыс кутан баран ону иһэн иһэр мал буолбатах. Кымыс диэн бу дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн диэн бу туох общество народ ячейката буолла дии дии норуотка олоҕуран оттон цивилизациялар тутуллан таххаллар. Ону бу чороон оҥоһуута бу дьиэ кэргэҥҥэ туга буолар? Дьиэ кэргэн уйгутун быйаҥын, төрүөҕүн саргытын тутан турар эмэгэтэ эбтиэ. Онтон туох баар? Чуораан. Бу чуорааны аты туох дьиҥ эти эти саха күүһэ туохха сатарый диэн туох баар омуктар туох эмиэ ким байды кэпсээтибит саха омук туох ура хас биир омук барыта уратылаах буолаа бу аан дойдуга маннык ылан көрдөххүнэ аан дойду оргуйа турар олоҕор хас биир омук аналлаах баар. Ол аата кини потенциаллаах тугу эрэ биэрэр кыахтаах буолан бу билиҥҥи кэмҥэ кини баар эптэ. Ону ол иһин тыллаахтар, ол иһин культуралаахтар, ол иһин бэйэлэрэ тугу эрэ көрүүлээхтэр, тугу эрэ уратылаахтар. Бу аан дойду олоҕо тупсарыгар кинилэр тугу эрэ биэрэр кыахтаах буоланнар. Барыта туохтаах, оруннаах, доказательнай базалаах. Олору бу айылҕаҕа олорон Бу аһыырбыт, сиирбит кини олоҥхоҕо кэпсэнэр дии, баранан бүтэр маста, охтон бүтэр мастаах, буолан бүтэр уулаах диэн. Ол аата ограниченный ресурсалаах бу ийэ сиргэ биһиги олорорбут туохтаах оруннаах буолан биһиги тыыннаах сылдьабыт. Айылҕа биһигини били көҥүллээн бу сирдээн-уоттаан маннык олох олорор. Ону саха эмиэ аналлаах буол. Саха туох уратылаах туох уратылаах омугуй? Биһиги бу аан дойду таһымыгар тугу биэрэр кыахтаахпытый диэн толкуйдуохтаахпыт. Биһиги ол материальнай тугу ылан көрдөхпүтүнэ төрүөхпүтүнэн даҕаны, бу аан дойдуну осваивайдыырбытынан даҕаны, материальный техническай, техническай базабытынан даҕаны, бу үөрэхтээһиммитинэн даҕаны, туора бу прикладной билиибитинэн игин кытайдары, эмиэрикэлэри, эти арҕаа дойду хайдылаах омуктарын, бу дьоппуоннары игин кытта хайдах да тэҥнэспэппит. Оннук кытта. Оннооҕор ювелирнай туохсуна искусствотынан биһиги кинилэргэ хайдах даҕаны тэҥнэспэппит. Бу индустары кытта индустар индианка кэргэн тахаары гыннаҕына төһөлөөх элбэх көмүһүнэн куталларый дии. Биһиги холобура ол онно хайдах даҕаны тиийбэппит. Бу аһыы аһыыр аспыт, таннар таҥаспыт иһин барыта бу кыта илин дойдулартан иһин кэлэ турар дии. Бэйэ Кытайга бараммыт таҥнарбат буоллахпыт дии. Бу айаннаан иһэр массыынабыт эмиэ туохтан кэлэр тутта дьоппуоннартан туттан олорор туохтарбыт телефоммут кэриэйдэртэн бу туох этэй Америка дойдутуттан иин кэлэллэр. Ол кинилэр барыта бу материальнай туохха Биһигини кырата тыһыынча дуу, мөлүйүөн дуу төгүл баһыйаллар. Биһиги кинилэри кытта хайдах даҕаны күрэхтэспэппит. Оттон оччоҕуна биһиги туох уратылаахпытый? Тугу билэр буоламмыт биһиги бачча туох кыахтаах буоламмыт биһиги бачча улахан сири баһылаан олоробутуй? Аны дьоппуоннары ылан көрдөххүнэ 110 мөлүйүөннээх норуот кып-кыракый островтарга батан олороллор дии. Уонна аан дойдуну барытын бу тугунан техниканан уонна Оттон бу массыынанан хааччыйаллар дии. Тоҕо эрэ кинилэри оннук хааччахтыыллар. Ыланнар кымырдаҕас курдук, таракаан да курдук бу сири-дойдуну баһылаан диэн бараннар ыланнар ыһан кэбиспэтэхтэр. Кинилэр оннук бараллара эбитэ буоллар, оттон бу саха сиригэр кэлбиттэрэ эбитэ буоллар, саха сирин барытын фабрика оҥорбуттара ырааппыт буолуо этэ. Биһиги симэлийбиппит олох ырааппыт буолуо этэ. Биһиги сахалар оччо оччо биһи туохпут күүспүт туохха сытарый диэн ыйытыахтааххын. Биһиги күүспүт, кыахпыт сытар бу чараас эйгэҕэ. Саха чараас эйгэни кытта алтыһар кыаҕа ханнык даҕаны омуктааҕар улахан, потенциала улахан. Ол ону өйдөөн биһиги ол онно күлүүстэри буламмыт, ону арыйан киирэн туһанарга үөрэниэхтээхпит. Бу бүрээттэр буоллун, монголлар буоллун, биһиги чараас эйгэни кытта алтыһар кыахпыт кинилэртээҕэр кырата чэ 100 000 төгүл улахан буолар. Оттон ол чараас эйгэни кытта алтыһар кыахпыт улахана биһиэхэ туох өҥөнү оҥороруй? Киһи өйдүөхтээх туох баар бар в основе всего лежит духовный мир диэн. Туох баар барыта чараас эйгэҕэ бастаан оҥоһуллар, таҥыллар, ол кэнниттэн биһиги олохпутугар кэлэн түһэр. Биһиги ол ону билэммит, ол онно күлүүс булан киирэммит, бэйэбит ону оҥоро, туһана, бу духовно туох духовно-моральная элита буолан иитиллэн таххыахтаахпыт. Биһиги уратыбыт диэн, холобура атын дойдулар барыта туохха ыйга сүгүрүйэр игин буоллахтарына биһиги уратыбыт диэн, биһиги бу түүнү уонна күнүһү тэҥинэн тутан тэҥҥэ туһана үөрэниэхтээх. Ол, ол туга ол ону туһанарга ити инструменнар баар буолаллар. Ол бу дьоннор дүҥүр-дүҥүр, дүҥүрдээх үһү, ол иһин күүстээх үһү, дүҥүрдэммит үһү, ол иһин ойуун буолбут үһү, иин диэн били хайыылар. Дьэ ол киһи ойуун буолбут, дүҥүрүн тутан баран онно лиһигири-лиһигири ойуоккалаата, ыстаҥалаата иин дииллэр. Аны киһи эһиги туох диэн этимтэ ойуун диэн саамай билиилээх киһи буолла. Дии бу чараас игин кытта алтыһан киниттэн элбэх билиини иҥэринэн бу дьонун кытта үллэстэр, дьону өрүһүйэр аналлаах оҥоһуллубут киһи. Ону өскөтүн эн дүҥүр суолтатын билэр буоллаххына, оттон суолтатын билбэт буоллаххына, бу дьиҥнээх ойуун буолан таххаларын ото хаарбах буолуо. Тоҕо дүҥүр инник быһыылааҕый, тоҕо холобура саха дүҥүрэ ити сымыыт курдугуй, тоҕо инник элбэх муостааҕый, Осай дүҥүр диэн тыл тугу этэрий, туохха туһанылларый игин диэн билбэт буоллаххына. Эн хирург буолан бараҥҥын, холобура акаары хирург буоллаххына да, бу хирург буоллум диигин, дипломгун атлаһан ылан бараҥҥын эйиэхэ скальпель биэрдэхтэринэ, эн акаары өйдөөх буоллаххына ол скальпелинэн килиэп быһа дуу, дьону өлөрө дуу барыаххын сөп. Оннук бытта, быһах оҥостоҥҥун. Дүҥүрүн холобура ойуун хирург буоллаҕына, дүҥүрүн ол скальпеля буолар. Ону туохха туттулларын инструмент аналын билиэхтээххин. Туттуммат буоллаххына, үтүөнү оҥоруохтааҕар төттөрүтүн хорумньуну оҥоруоххун сөп. Ону бу инструменнары ылан көрдөххүнэ, билигин уһулталарын кэпсиэм. Чараас эйгэ диэн маннык туох буолар? Көстүбэт халыпаан курдук туох эйгэ буолар. Халпаан курдугунан бүрүллэн турар. Ону ол эйгэни хатаан арыйбат киһиэхэ бу салапаан хас даҕаны миэтэрэлээх бетоннай стена курдук буолар. Эн холобура сүүскэнэн хаалаҥҥын ол ону хайдах даҕаны арыйбаккын. Көҥүллүүр киһилэригэр эрэ ол ону арыйан сэгэтэн көрдөрүөхтэрин уонна эбэтэр онно киллэрэннэр ону-маны оҥотторуохтарын сөп. Чэ бу талыллыбыт били ойууттарга, удаҕаннарга Ону ойууммун удаҕаммын диир киһи ол онно барыта киирбэт, барыта ону оҥорбот эбитэ. Ону билигин бу дьон сайдыыта барыта араа-бараа буолан, информация сайдыыта тэнийиитэ түргэтээн, бу телефон баар буолла, интернет ситимэ аан дойдуга барытыгар үлэлии буолла. Аан дойдуга маннык ылан көрдөххүнэ, холобура урут илин, илин дойдулар, арҕаа дойдулар хотулар, соҕуруулар ол таһымнара барыта аттыттар, аборигеннар, туземецтар иин курдук олорбут буоллахтарына, билигин аборигеннарын, туземецтарын эмиэ хастыы даҕаны тылы билэллэр, бары интернет өҥөтүнэн туһаналлар, ол бытта. Дьэ, аан дойду бу 10 миллиард киһитэ барытын сайдыыта примерно араа-бараа буолла. Ол кэмҥэ. Бу дьоннору уһугуннараннар биир итэҕэлгэ аҕаланнар чараас эйгэни туһаннара үөрэтиэхтээхтэр. Бу итэҕэли биэрэ сатыыллара диэн бастакынан туран морально-этическэй кодекстара. Бу сөпкө туһанарга халайыллыахтаах, халайыахтаахтар кинини. Олору киһини үөрэппэккэ эрэ үтүөнү уонна куһаҕаны дьиҥнээҕи кырдьыгы баһарбаккаҕын ыытан кэбистэххинэ киһи кылыйан баран ол ону быһаарар туга кыаҕа суох буолар. Ону бу итэҕэл ол морально-этическэй кодексы биэрэн киһини үчүгэйгэ туһаайан сырдыгы тархатарга үлэлииргэ бу аал таҥыллан үс дойдуга тохтоло суох эргиэригэр үлэргэ үлэҕэ туһаайан бириэхтээхтэр. Ону чараас эйгэни ол оннук билиини биэрэн баран бу чараас эйгэни туохха хайдах хайытан киирэбиний диэн киһи толкуйдуохтаах, хайдах гыннаххына арылларый диэн. Ол онно бу күлүүс буолар ити туох лыҥкыныыр чуораан. Чуораан туга вибрацията тыаһа бу тоҕо бу чуорааны хайаан маннык быһыылаах, маннык тыастаах оҥорон таһаарбыттара буолуой? Ким оҥорбута буолуой? Ойууттар, удаҕаттар бу манныгы оҥоттороллор дии. Аан бастаан кинилэр билэннэр бу манныгы туһана үөрэммиттэр. Бу маннык лыҥкынаттан даҕаны бу чараас эйгэ хайдар, хайдар, арыллар. Бу халапааны, теплица халапаанын быһаҕынан хайыппыт курдук эбэтэр үстүөкүлэни тааһынан бырахпыт курдук хайдан кэлэр, арылыччы арыллан. Дьэ ол хайынна. Ол хайдыбытын кэнниттэн бу чараас эйгэ олохтоохторун, өбүгэлэр буолун, иччилэр буолларын, кинилэри хайдах ыҥырабытый диэҥҥэ бу көмө буолар свисток. Свисток, оҕо бабы иччилэммит свистогу маннык иһирдэххинэ, бу тыаһы истэннэр кинилэр кэлэллэр. Онтон хомус баар. Хомус диэн аатыгар этиллэ сылдьар. Бу хомус диэн эн көрдөсүн тылгынан эппит тугун тылын ол тылын энергия буоллаҕа хас биир дорҕоон энергия ол чараас эйгэҕэ почва курдук буолар чараас эйгэ сиэмэ курдук киирэн хаалар ол сиэмэҕэ үүнэригэр нэҥири мунньарга анаммыт бу хомус буолар. Хомуйар, хомуйар аналлаах энергияны. Ол иһин бу киһини таҥаргытыгар, эмчиттэргэ ин бу хомустаатаххытына киһи энергията киниэхэ күүс киирбитинэн киирэн барар. Бу оһуоба бу иччилэммит хомуһунан. Дьэ онтон туохха тиийэбит? Дүҥүргэ. Дүҥүр хомустан туох уратылааҕый? Туох уратылааҕый дүҥүр диэн туохха киһи хатаан эппиэттээбэтэ буолуо. Тоҕо ойууттар удаҕаттар эрэ дүҥүрдээх буолалларый уонна тоҕо бу дүҥүрдэр туох таһымнарынан бу аҕыстаах, сэттэлээх, аҕыстаах, тоҕустаах, уоннаах, уон биирдээх, уон иккилээх иһин диэн арахсалларый? Туох уратылаахтарый? Тоҕо кыракый ойуун дүҥүрүн кыракый кыра таһымнаах ойуун улахан ойуун дүҥүрүн ылан били саайа-саайа эккирии сылдьыа суохтааҕый? Ол сытар кистэлэҥҥэ сытар бу дүҥүр аналыгар дүҥүр өскөтүн хомус хомуйар күүһү киллэрэр буоллаҕына дүҥүр төттөрүтүн бу ойуун күүһүн ороон ылан дьоҥҥо-сэргэҕэ иччилэргэ айылҕаҕа тарҕатар аналлаах буолар тарҕатар ыһан кэбиһэр Ол иһин кыракый ойуун улахан ойуун тугун бэйэтэ тылланан, холобура сэттэ муостаах дьүҥнээх буоллаххына, 12 муостаах баҕарабын диэҥҥин ылыа суохтааххын. Эн оннук гыннаххына олоҕун түргэн баҕайытык кыччаан биэриэҕэ. Эн эрэ олоҕун буолбатах, аһары бараҥҥын, сиэмэх буолаҥҥын аймахтарын олохторун оморон киирэн барыаҕын, кинилэри толук биэрэҥҥин. Ону таһынан турукка киирэн бараҥҥын кыыраҥҥын тута өлөн хаалыаххын сөп, инфарктыаххын сөп, инсуллуоххун, улаханнык уопсайынан эмсэҕэлээн ыалдьыаххын сөп. Күүскүн-уоххун барытын одним запалом ылаҥҥын били көмүлүөккэ ынырык элбэх маһы уган бараҥҥын уоттаан баран халлааҥҥа ыытан биспит курдук оннук умайан умайан хаалыаххын сөп, боростуойдук эттэххэ. Ол иһин төһөнөн эйиэхэ элбэх күүс бэриллэр, Хоччонон били тугун дүҥүрүн улахан буолуохтаах. Ону Билигин дьоннор били статус курдук санааннар мин дьүгүндэниэхтээхпин, дьүгүндэнним мин диэн били суолтатын билбэккэлэр эрэ ону аһары бараннар били мин дьүгүндээх булаппына дьоннор миигин өйдөөн көрүөхтэрэ, төһөнөн улахан дьүгүндээхпин даҕаны соччо элбэх харчыны биэриэхтэрэ диэннэр оннук ылыналлар. Ону онтуойгут наһаа улахан сэрэхтээх буолуоҕа. Оннукка манныкка түбэспиккитин бэйэҕит да өйдөөн хаалыаххыт суоҕа. Дүҥүр оморор суолталаах. Олох олорор күүскүтүн оморон дьоҥҥо тарҕатар. Ону өйдүөххүтүн наада. Дүҥүрдэр ин дьоннор өйдөөтүннэр диэммин били быһааран этэбин. Билигин наһаа элбэх киһи били холута суох дүҥүрдэнэллэр диэн мөҕүттэллэр иччилэр. Ол мөҕүттэллэрэ эһигини кынньаан да хайаан да буолбата, эһигини харыстаан этэ сатыыллар. Бу киһи бас баттах буолан акаары санаатыгар били киирэн биэрбэтин диэн. Эттэ. Мин холобура дүҥүр оҕустахпына бу кэнники ыныртык ылайар буолбутум. Оло холобура алгыс оҥорон бараммын ыйы быһа олох эниэтэ суох сылдьааччыбын. Восстановление. Олох куомаҕа предкомное состояние курдук буолааччыбын. Олох эниэм суох, наар сытабын, аһыыбын-аһыыбын, туох даҕаны күүс киирбэт диэки курдук. Ону били аһары ылайдахпына обстановканы уларытан күннээх эргэйэн баран ханньатан аҕалааччылар. Чэ ол иһин наһаа сэрэхтээх. Ити инструменнары били суолталарын билэҥҥит сөпкө туһаннаххытына уонна ити ааккытын ааттаан уонна көрдөһүүгүтүн оруннааҥ эттэххитинэ олох 100% гарантия биэрэбит олоххут тосту уларыйыаҕа уонна тупсуоҕа уонна хаама сүрүнэ ити ааты аат кистэлэҥин биллэххитинэ бу аат диэбиккэ дылы Аат биэрэр наһаа улахан эппиэтинэстээх. Сыыһа ааты биэрэҥҥин эн киһи олоҕун полностью алдьатыаххын, уларытыаххын сөп. Бу киһи арыллыахтааҕын, потенциалын тугун барытын ол онтука били алдьатаҥҥын, ол аньыыта эһиги харчы туһугар холобура аат биэрдэххитинэ ол сыыһа хоромньу таҕыстаҕына эһигини как гуся вода ааһан хаалыа дии санааман, туох барыта харахтаах, туох барыта истэр туохтаах, онно барыта учуоттанар, барыта иһин биир иэстэбиллээх буолар. Ол иһин аты дьоҥҥо этиэм этэ это мин олор мин туһаанньыт диэн ааттаахпын, ол туһаанньыт диэн ханнык даҕаны нумеролар биэрбэт аата. Ити алмаана буоллун да, алмаана диэн ааты биэрэллэр да билбэтим. Кэнники биэрэ буолбуттар ол. Ону Аат көрдүүр иһин буоллаххытына уопсайынан бэйэҕит ити кистэлэҥнэри эттим дии туох чуораан бу свисток, хомус ол ону туһанаҥҥыт бэйэҕит көрдөөн көрдөөн күн аайы көрдөөн хайаан даҕаны кэлэн түһүөҕэ эбэтэр биэриэхтээх киһигитин булларыахтара харчы төлүү-төлүү били сыыппаранан игэн көрөр дьоҥҥо ото барар сэрэхтээх Уонна аат биэрэр киһигэ олоччу эппиэтинэһи өйдүүр буолуохтаах. Бу харчы ыллым, табаар курдук аат биэрдим, ол кэнниттэн мин туох да эппиэтинэһи сүкпэппин диэн буолуохтаах. Сыыһа ааты биэрэҥҥин киһини сыыһа олоҕунан олортоххуна, бу Кини оҕолоро, сиэттэрэ, туохтара барыта били олохторо барыта уларыйар буолла дии хас даҕаны тоҕус көлүөнэ диэххэ. Ол тоҕус көлүөнэ олоҕо уларыйарыгар ол ону эппиэтинэһи толору өйдүүр уонна ону сүгэр киһи буолуохтаах. Дьэ махталларын. Аҕара-аҕара турукка.